oi kanduang urang batabuy. Hei satio bulan haram nanti adokan. Hei satio bulan haram nanti adokan. Asik bersama channel Endra Sony. Urang nan datang mancan lia bacan dosamu. Hei dadang kete tuo mudo dak ketinggalan. Oh dadang kete tuo mudo dak ketinggalan. Mr. Morgan. Manurun sahatum kaki di Mina. Oh, mbak itu bahana sejarah nan mengatukan. Hei, mbak itu bahana sejarah nan mengatukan. Bersama Ranger Koyang. Hey! Asal mulonyong agama Islam bagama. Din dulunya nan menyebarkan. Oh si Burhanuddin dulunya nan menyebarkan. Yo kemajuan, setiap tahun pembangunan makin nyata. Setiap tahun pembangunan makin nyata. Bertambah banyak, oi tak jadi perubahan. Oi ini piamanlah wali kotanya. Hei ini piamanlah ado wali kotanya. Asik. Di rantau urang, oi, hujan batu, oi kanduang di kampuang kita. Oi, hujan batu, oi kanduang di kampuang kita. Eloklah kita, oi samo tupang manupa. Oi, baik tuban hati tua, urang nan tua. Hei, baik tuban hati tua, urang nan tua. Oke, masih kita bersama Mr. Morgan dan juga Ranger Koyang. Dan spesial di sore yang berbagi ini bersama channel Endra Sony.
Oke, kembali baru teman yang kita hadirkan sore berbahagia bersama Mr. Morgan, Ranger Keo dan Channel Endra Sudi. Baik.
badan kocara manenggang anak nan alun gadah badan tagama indah den takui deo badan kocara manenggang anak nan alun gada indah den takui badan kocara manenggang anak nan alun gada
sadonya